Быйылгы уку йылы ысын мәгънәһендә яңаса булуы көтелә. Мәктәптәрдә укучыларда яңа федераль мәгариф стандарты, аҙна һайын дәүләт флагын күтәрү церемонияһы, илһөйәрлек дәресләре һәм башка яңалыктар көтә. Баллон системаһынан сыгыу югары уку йорттарының программаһында сагылырмы? Хавымһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Мифтахетдин Аҡулай исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты проректоры Венер Шаяхмәтов. Хавымһығыҙ. Хәйерле көн, хавымһығыҙ. Шулай итеп, яңы уку йылы башлана һәм бына быйыл күпме буласаҡ уҡытыусы тәүге тапҡыр педуниверситет ишеген үрелеп асыр. 1 сентябрда түҙемһеҙләнеп көттөк тибеҙәй, һәм бөгөнгө көндә 2068 студент беҙҙең университет ишеген тәүге тапҡыр асты. Был дөйөм алғанда бакалавриат, специалитет һәм магистратурала уҡыясаҡ студенттарыбыҙ. Улар өсөн ниндәйҙер әҙерлек, махсус әҙерлек көндәре ойошторолған беренсе курс студенттары өсөн. Шулай бит, был нимә өсөн кәрәк ине? Ысынлап та беҙҙең университет һуңғы 4-5 йыл эсендә тибәйтәйгенде беренсе курс студенттарын уҡыуға әҙерлек эштәре тигән адаптацион лагерь ойоштора. Һәм был сарала беҙ инде студенттарыбыҙҙы вуздың системаһы менән таныштырабыҙ, төрлө яңылыҡтар тураһында, стипендиялар тураһында һәм ниндәй түңәрәктәр, секциялар эшләй, шулар менән таныштырып, ҡайһы корпуста уҡыясаҡтар, ниндәй аудиторияларда дәрестәр аласаҡтар, ҡайһы ятаҡтарҙа йәшәйәсәктәр, шуларҙың барыһы менән дә таныштырып, уйын аша уларҙы адаптациялау эше менән мәшғүлбеҙ. Һәм 1 сентябрҙан инде, бөгөндән студенттар инде башкөлләй уҡыуға сума. Шулай, ысынлап та бөгөнгө 1 сентябрҙың тәүге яртыһында беҙҙең әлбиттә линейка тибеҙ инде дөйөм алғандан белеү көнөнә бағышланған үтте, һәм икенсе яртыһынан уларҙың уже дәрестәре башлана. Бына быйылдан яңы ҡағиҙәләр буйынса уҡыу йорттары баллон системаһынан тыш уҡый. Ул нисектер бына уҡыу йорттарының программаһында сағыламы ул? Ул әлеге ваҡытта әллә ни сағылыш тапмаған, сөнки был турала беҙҙең фекерҙәр генә тупланылған тибеҙ бит инде, әле дөйөм закон юҡ. Беҙ пока иҫке система буйынса бакалавриат һәм магистратура уровендары менән белем биреүҙе дауам итәбеҙ. Уҡыу пландарына килгәндә инде ысынлап та үҙгәрештәр индерелде. Бөтә Рәсәй буйынса педагогик университеттар барыһы бер үк уҡыу пландары менән хәҙер шөғөлләнәсәктәр тип әйтәйек. Улар системаға килтерелде һәм ниндәй төбәктә генә уҡыуына ҡарамаҫтан педуниверситет студенты бер үк төрлө белем аласаҡ. Бер үк стандарт буйынса уҡытыусылар әҙерләйбеҙ тимәк. Дөйөм шулай тибеҙ, дөйөм шулай, һәм был беҙҙең ҡарамаҡҡа студенттар өсөн бик ыңғай буласаҡ, сөнки уҡыу дәүерендә төрлө сәбәптәр менән улар региондар алыштыралар, уҡыу йүнәлештәрен алыштыралар, һәм улар өсөн бында еңеллек буласаҡ дип әйтергә кәрәк. Уҡыуҙар араһындағы айырма бик һиҙелмәйәсәк. Һәм Башҡорт дәүләт педагогия университеты ул бары тик Башҡортостан өсөн генә уҡытыусылар әҙерләмәй, шулай бит? Шулай, ысынлап та беҙҙең университет тамамлаған сит өлкәләрҙән, сит региондарҙан килгән студенттар да күп, һәм айырыуса бына әйтеп китергә кәрәктер инде быйылғы уҡыу йылында беҙ Ҡырғыҙстан менән федераль проект буйынса бик тығыҙ эш алып барабыҙ, һәм унан килгән студенттарҙы дөйөм төркөмдәргә алып, беҙ бына ҡырғыҙ теле һәм инглиз теле тигән төркөм асылды, һәм бөгөнгө ваҡытта Ҡырғыҙстанда уҡытып йөрөгән уҡытыусылар өсөн магистратурала бик күп урындар тәғәйенләнде. Был Ҡырғыҙстан республикаһында рус мәктәптәрен асыу программаһына бәйле был яңылыҡ, шулай бит? Дөрөҫ, сөнки беҙ был проектта Рәсәй тарафынан тәғәйенләнгән үтәүсе тип әйтәйек инде, был эште башҡарабыҙ бына тик мәктәп төҙөү менән генә түгел, хатта уларҙың уҡытыусыларының йөкмәткеһе менән дә бәйле эштәрҙе беҙҙең университет тарафынан башҡарабыҙ. Бына был яңылыҡ беренсеһе булды. Ҡырғыҙстан студенттарын ҡабул итте университет. Тағы ла ниндәй яңы йүнәлештәр, бәлки яңы һөнәрҙәргә уҡыта башлағандыр? Ысынлап та университет бер урында гына тормай тип әйтәйек. Йыл һайын яңы йүнәлештәр асыу беҙҙең төп маҡсатыбыҙҙың береһе. Башҡорт теле менән бәйле йүнәлештәрҙе системалаштырыу өсөн артабан дауам итәбеҙ. Әгәр ҙә былтыр беҙ һеҙҙең менән бит инде һөйләшкәйнек был турала башҡорт теле һәм тәрбиәселәр, башҡорт теле һәм башланғыс класс уҡытыусыһы тигән төркөмдәр асаҡ. Бөгөнгө көндә инде беҙ башҡорт теле һәм тәрбиәсе логопед тигән төркөм асып, уңышлы ғына
абитуриенттар йыйып, бына тәүге уку көнен үткәреп ятабыз. Бик зур ихтияж талап иткән һөнәрләрдән бере дип әйтергә кирәк, чөнки бүген балаларның телмәрен үстерү зур проблема булып тора. Сынапта логопедтар мөгаен дә эшәт калмас. Шулай бит. Айрыса башкорт өндәре менә эшләсе логопедтар кирәк. Әлбәттә, бына бу безнең бит инде үзебезнең генә теләк түгел, республиканың мәгариф өлкәһеннән чыккан теләк белдерелде, чөнки башкорт телле балалар өчен бына шундай логопедтарның кәрәклеге табылды, һәм без бұл кәрәклекте бына тормышка ашырырга дип төркем йыйганбыз. Бына юкка гына тагыла нинди һөнәрләр буенча белгечләр әзерләй дип һораманым университет, чөнки бары тик педагогтар гына түгел, һездә һөнәр алып сагыслар, тагы башка һөнәр ияләре лә бар. Ысынлап та Гөлсимә шулай, чөнки төп өлеш әлбәттә безнең педагогик юнәлеш булһа, унан тыш бит инде нанотехнологтар әзерләйбез, лингвистлар әзерләйбез, шул ук логопедтар да әзерләйбез, генетик өлкәлә эшләгән специалистлар да әзерләйбез, һәм яңа юнәлеш буларак бына магистратурала асылды шул генетик экспертиза бит инде. Шулай ук микроорганизмнарның биотехнология һәм сәнгать һәм анимация дигән яңа юнәлештәр дә бына асылып тора дип әйтәйек. Әлбәттә, уларга уңыш теләйбез, абитуриентлар һәм студентлар үзләренең уңышлары менән һөендерһен дип теләйбез. Бына һуңгы вакытта сынафта мәктәпкә дәүләт тарафыннан һәм укытучыларга игътибар арта. Яңарак кына дәүләт думаһы депутаттары укытучыларның бюрократик көсөргәнешен кәметү буенча закон кабул итте. Бына ошо игътибарды университет үзенә тоямы? Бұл игътибар тоела әлбәттә. Чөнки бына бая әйтеп китешләй, шул ук бөтә 30 педуниверситет өсендә универсаль компетенцияларны булдыкка китерү дигән технопарктар төзелде дип бит инде. Бу технопарктар осраклы гына түгел, безнең студентлар өчен генә түгел. Без март айында асып технопаркта дип әйтәйек инде. Унда укучылар менән дә шөгыльләнеп өлгердек. 4000-гә якын укучыларны үткәрдек, мәктәп укучыларын, һәм көннең икенче яртыһында укытучылар өчен дә төрле курстар үткәрәбез, һәм бик матур итеп эшләп килә. Без инде уларны яңа заман талаптарына ярарлык кимәлдә компетенциялар формалаштырабыз. Бына укытучыларга игътибар дигәндән, быел яңа уку елында яңасы мәктәптә яңа федераль стандарт буенча укый башлайлар. Бу бер генә яңалык түгел, бунан тыш илһиярлек дәресләре, мәңгелек кыйммәтләр турында һөйләшү һәм башка ошондай яңалыклар индерелә. Бына һезнең университет ничектер укытучыларга бу яһәттән ярдәм итәме? Безнең университет ярдәм итә дибез, чөнки шул ук курсларда без бу темага бына эшләтә башланык дип әйтәбез бит инде. Һәм үзебезнең студентлар менән укыту дәврендә безнең инде тәрбияви система хәзер төп белем бирү үзәгенә лә индерелде дибез. Һәм безнең бу һәрбер образовательный программа дип инде унда ныклы сагылыш таба. Улар профильле юнәлеш менән әзерлек эшләрен башкаралар дип әйтәбез бит. Шулай ук илһиярлек менән бәйле модуль индерелде тарих дәресенә дибез, һәм безнең сыгарылыш курс студентлары әлбәттә мәктәптә кирәк буласак укытучы буларак бу өлкәләрдә әзерлек эшен күрерләр. Гомумән илһиярлек хәзер игътибар үзәгенә куела, димәк укытучылар да бу яһәттән әзерләнә, мәктәп укучыларына гына игътибар юнәлтелмәй. Ысынлап та шулай, әлбәттә, безнең студентларыбыз да бу өлкәлә нык эш алып барабыз. Улар бу илһиярлекте тәрбияләрлек булып сыгырга тиештәр дигән максатты куябыз үзебез. Әлбәттә, дөрес максат. Бына бүген заман укытучысына нимә таләп ителә ул? Безнең карамакка бүген заман укытучысына әлбәттә бу технологиялар, яңа технологиялар һәм цифровизациялау өлкәһендә уның белеме камил булырга тиеш дибез. Һәм мәктәптәрдә булган теге яки был фән буенча методик кабинеттар безнең университетта булдырыла ел һайын дибез. Һәм безнең студентларыбыз ошо кабинеттарда эшләй алырлык компетенцияларны формалаштырып мәктәпкә тәгаенләнә. Бына киләһе ел 2023 елда Владимир Путинның тәкъдиме буенча педагог һәм остаз елы дип атарга тәкъдим ителде. Бына ошо яһәттән һез нимәләргә өметләнәһегез? Нинди булыр ул ел? Без бу елның булай итеп аталуына бик куанабыз дибез. Укытучыларга ысынлап та дәүләт тарафыннан зур игътибар бүленде дибез, һәм
ниндейдер яңалыктар көтәбез һәм иң күп яңалык дип әйтәйек инде безнең мәктәп укытучыларда, безнең укытучыларда ниндейдер кимәлдә эш хакының артуын һәм шул ук сөйләгән кагызлар менән эштең кәмүен дип әйтәйектер инде һәм күбрәк укытучы балалар менән ысын мәгънәһендә аралашып дәрес бирә алырлык мөмкинчелекләр туыр дип. Кагыз эше генә түгел, шул ук электрон документларда тултыру эшләре кәмәһенә ул шулай бит. Ну, уларда тутырмайса шулай ук мөмкин түгел бит инде. Без аңлайбыз, әзрәк кәметелһә, әлбәттә аңгай күренеш булыр инде дип. Венер Абдрахманович, шулай да бүген белем көне 1 сентябрь ошо уңайдан коллегаларыгызга, мәктәп укучыларына һәм студентларга инде теләктәр иткерәсегез. Ихлас күңелдән барыгызны ла белем көне менән кайнар котлайм. Бу байрамга ниндейдер юнәлеше булган һәрберегезне котлайм дип әйтәм һәм иң зур теләк инде минем 2 ел дистанцион рәвештә укуды тискәр яктарын күп күрдек бит инде быелгы уку елы без парталар артында утырайык, студентларыбыз безнең аудиторияларда белем алган дип һәм студент тормышын ысын мәгънәһендә күрергә ясын. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгез өсөн һәм әлбәттә яңа уку йылында һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, белем көне уңайынан Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты проректоры Венер Шаяхмәтов менән һөйләштек. Яңа уку йылы уңышлы булһын. Һау булыгыз.